peb tug nyuam ntsuag nyuj no ces tus nram no, yawg no koj tus nyuam heev nyuj tus no yig ntau tiag tiag, yawg tus nyuam nyuj no zoo nraug tas siab yawg. Yig ob pliag los ntaus nrab qaum ob lub plaub sib tshuam nrab qaum tib si ncaim lais tus nyuj no. Hais tiag tus nyuam heev nyuj no, lub twg twb twb kuv pob tw lawm. Txhob hom kub me. Tom no Ntxoov Lauj tus, Ntxoov Lauj tus ntawd liab liab tas zog na, tus ntawd muab tis lub npe hu ua Npom Pej no na. Peb tug nyuam heev nyuj na, Huam Cais, tus no Npom Pej. Ho tus nram no na, muab tus me me nram no tis hu ua Zoo Nraug no na, tus no na. Zoo nraug tas tas na. Ces cov yim haib tas. Txhob los nrhau kuv, ua cas muab los twb kub rau luag tej pob tw li ntawd li. Sim hom kub mus hom kub los li as. Tau noj ntsev. Yim zoo tas. Huam cai, huam cai na, huam cai na. Huam cai ces zoo nraug cuag no thiab, huam cai twb tuaj kub na.